no ces lub ntuj kuj tsis tshav kub li os, pos huab nti hnub no xwb. Ua dab tsi los nyuaj siab tag nrho li, nyuaj siab tshaj plaws li na. Hlais nplej rau hauv los ntuj tsis tshav li, hlais tau los nplej tsis qhuav li, ua rau yus nyuaj tshaj li. Thaum tshav ntuj no ces yus hlais tau nplej rau hauv los ib hnub qhuav hnub qhuav zus, yus laib sau pawv lawm tsis tshua nyuaj siab, ntuj tsis tshav. Tsaus ntuj rau na, tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus, tag nrho cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tam sim no ces yuav tsaus ntuj lawm thiab, seb npaj thiab tag kis thiab kuv yuav pais puag tim teb dua no thiab na, yuav pais Xa Vam tuaj pais, pais Xa Vam tuaj pais, pais rau Xeev tuaj pais na. Hnub no ces kuj tseem nyob rau tim tsev no, tseem nyob rau tim tsev no na, ces kuj tsis tau pais tim teb thiab. Tag kis tej mam li pais na, tag kis tej tias mam li npaj ces mam li pais. Yus pais deb lawm ces pais ntev ces txog txog tsev ces nyom ces kuj rov qab ntsuab xiab xwb thiab. Nyom kuj hlav ntsuab xiab tuaj thiab, nyom sab pem qaum tsev no. Pais ntev tas zog li, tsev nyob ntsiag to, cuag tsis muaj neeg nyob li. Pais lawm pais ua teb ces tsis muaj qaib npua nyob tim tsev no li, tsis muaj npua tsis muaj qaib nyob tim tsev no li thiab ces pais ces ntsiag to. Yus pais lawm ces tsev nyob ntsiag to, tsev nyob txias zias xwb. Yus los ces tsev mam rov qab rauv taws rau, tsev mam qab sov xwb. Yog los nyob ces tsev mam qab sov xwb. Yus pais ua teb deb ces tsev tsis sov li. Los ib lwm no mam rov qab pais, thiab ntshe tsev nyob txias zias thiab tsev ntsiag to, tsis muaj cuag tsis muaj neeg nyob li. Tsis muaj neeg nyob tsev li ces tsis muaj neeg tus rauv taws nyob rauv taws tsev li thiab ces nyob pw nyob ncig vaj ncig tsev thiab ces tsev tsis du li thiab. Yus nyob mas tsev sov tas li, yus tsis nyob ces tsev nyob txias zias tas li xwb. Nplooj xyoob mas poob pawg lug saum cov qaum vos no xwb, nplooj xyoob, cov nplooj xyoob no poob pawg lug saum no los. Lub caij no ces nplooj xyoob yog tib laus ces yog zeeg los mus, cua loj ces nws ya los mus saum cov qaum tsev saum no, nyob saum cov kwj saum no. Ces cua loj ces nws poob los hauv no ces yog muab sua hlawv thiab xwb. Sab saum qaum vos no ces kuj tseem pom tshiab na, saum qaum vos no sab hauv ces ntshaw paj taws, yog sab hauv muaj ntsis dub lawm sab hauv no. Saum qaum no ces tseem pom vos tshiab, nyob qhov yuav pem tab laj los xwb. Tiam sis sab saum no tshiab tshiab, sab hauv ces ntshaw paj taws, sab hauv twb muaj ntsis dub na, cov vos thaib no. Rau sab hauv rauv taws ces paj taws ntshaw tuaj mus ces kuj dub lawm thiab. Tsom tsev no rau peb saib, rau peb tau saib ua ke. Tau ntev kawg li tsis tau tsom qaum tsev, saib peb qaum tsev no li lawm. Ces kuv muab tsom ib lwm no tau saib ua ke dua, seb tau ntev no seb nws ho zoo li cas, nws nphob los nws tseem tshiab li qub na, seb nws tseem tshiab li qub los yog nws nphob zog lawm na. Qhov tsis nyob tus ces tsev txias tas zog li. Nws ntsia rauv taws ces tsev tsis sov, rov qab nyob rauv taws ces tsev rov qab sov lawm thiab. Ces kuj yog Nplog cov nplej liaj nyob puag nram no, lawv kuj pom lawv ib lub pawg rau puag nram no na. Puag nram no pom lawv ncig yees puag nram lub pawg puag nrad na. Co co tas zog, peb mam yoog los co co tas zog xov tooj no. Xov tooj tsis tshua kim nyiaj ces twb yoog los yees li duab tej co. Sab tim no ces lawv kuj teb pob kws ntau zog zog, pob kws daj tshuv xwb. Puag tim cov qaum tsua tim no, tim cov qaum tsua tim no, phab qaum uas roob tsua tim no, siab siab tim no, pob kws daj tshuv. Yav toj siab ces pom huab nti xwb na. Rau yav toj siab na, toj siab ces pom huab li no xwb na, pem roob toj siab na, pom huab li no xwb na. Yog ua teb nplej no nyob yav toj siab pem ces yeej tsis hais tias sau pawv li, muaj muaj lwg thiab ces yeej tsis laib sau pawv li thiab, los los no tshauv lawm ces nplej tsis qhuav li. Yog thaum hlais tas lawm ces, hlais tag lawm ces tsis laib sau ces pw, ua teb yav toj siab na. Thaum los no tshauv lawm ces nplej ntub tag li ces tsis zoo pawv li, pawv rau los cov nplej yuav lwj thiab nplej tuaj kaus thiab no ces thaum zoo li no lawm ces yuav tau muab cia kom tshav ntuj mam li sau coj los pawv. Tsis tshav ntuj ces tsis laib sau pawv li, muab sau coj los pawv ces nplej yuav kub thiab nplej yuav tuaj kaus. Ua teb yav toj siab ces yeej nyuaj tshaj plaws li na. Thaum peb mus ua rau pem cov roob sab pem no, qhov muaj muaj huab pem no na, peb mus ua ib zaug rau pem no. Lub caij ntuj los nag dhau na, tib si hlais nplej sau nplej na tseem los nag thiab, ces los nag rau tshauv loj tsawv rau ces ua teb ces tsis laib sau li. Yog hlais tas ces tsis muaj dab tsi ua ces pw xwb, pw sab hnub pem teb xwb, rau qhov tias tsis muaj hauj lwm ua li, los nag rau ces nplej los tsis laib sau li thiab. Nplog cov nplej liaj no nplog kuj tseem hlais tso xwb thiab, tsis tau sau li na. Tseem pom txaij vog hauv nplej liaj no xwb. Tseem pom txaij vog no lawv tsis tau sau na, lawv tseem muab hlais ziab li no. Lawv tseem sau tas zog, lawv tseem sau, pom nplej liaj tseem hlais muab tso pw lug no, sau tsis tau tas na. Tseem sau puag nram no xwb, puag nram no, puag nram tus nplog nam tsho liab liab puag nrad. Tseem sau nplej tas zog puag nram no xwb. Ntawm xua tsheb thauj. Tseem thaij tias kuv tuaj saib cov txiv pos nkais no na, cov no txiv qab tas zog li na, cov no lawv kuj muag, lawv kuj dej muag pem tab laj thiab na. Cov no na, no yog ob tsob na, ces kuv kuj tseg thiaj txiv txiv tau noj na. Cov no ces kuv yeej tsis muab luaj pov tseg li cov no na. Rau qhov cov no ces kuv xis ces kuv yeej tsis muab luaj pov tseg li, tseg txiv txiv thiaj laib noj. Muab luaj pov tseg ces nws tsis laib txiv txiv, tsis laib txiv txiv ces yus tsis laib noj lawm thiab. Rau qhov no yus muab ci tuav noj los qab, muab de cov ntawd muab hau tas ces muab coj los tuav ces muab hau tsuag tas ces muab coj los tuav, tuav tag mas qab muab kib noj ces qab tas zog cov txiv no na. Cov pos quav nkaus no yeej qab kawg na. Muab hau tsuag tag ces mas muab nws tuav tag ces mam qab coj los kib roj dua ces rau txuj lom thiaj rau ces qab heev na. Muab ci tuav los yeej qab li, ci noj nyoos li no los yeej qab tas zog na, tsob txiv pos nkaus no na. Kuj txi tej rawv loj no thiab na. Tseem tawg paj thiab. Tseem txi cov pob saum tej no na. No kuj tseem txi tas zog thiab. Txi tas zog ib pliag seb puas tuaj de pais noj cov txiv pos nkaus no. Tsom tej maj muab no, muab kuv cog no ntev, cog ntev xyoo no loj no xwb, cov no kuv cog no cov kuv muab no. Tsob no mas loj tas zog li, tsob ntoo peev nua na. Cov tsawb no kuv cog na, cov peb tsob no kuj loj tas zog li thiab. Tsis ntev ces twb yuav txhawv thiab. Tsob no muaj ob tug kaus tsob no. Lub tsheb pem tim no, lub cav tim no mus ntaus nplej, lub tsheb tim no, no yog nplog xwb tim no. Lawv rub xuas tsheb mas aub rub cav ntaus nplej no mus ntaus nplej. Mus ntaus nplej rau pem sab nraud, ntawm lub roob ntawm no sab nraud no. Cov kaus tsawb no twb loj tas zog li thiab, twb ua kaus thiab, twb pib ua kaus tsawb tuaj. Tsob no loj kawg tsis ntev ces txhawv. Tsawb kaus npua no tsis ntev los yeej txhawv thiab, tsawb kaus npua na. Sab tom no ces kuv kuj cog cov qhiav thiab na, qhiav aub, qhiav dev. Ces cov no mas muab xyaw nqaij nas qab tas zog thiab cov qhiav na, qhiav loj loj no, thiab muab tuav noj, tuav noj qab tas zog li thiab na cov no na. Cov qhiav aub no, muab tuav noj qab tas zog li thiab xyaw nqaij nas noj qab kawg thiab. Muab ua khaub poob tej mas qab tas zog cov qhiav aub no. Yog hais txog qhiav ua khaub poob mas muab cov qhiav aub no ua. Cov no cov tsob tsoo ua mos ces muab coj sib tov sib xyaw txuj lom tej rau ces ua noj mas qab tas zog li thiab na. No ces nkauj npua ces qhuav qhawv xwb lauj, tsis muaj txog tug npua nyob hauv li. Tsis muaj txog tug npua nyob ob lub nkuaj no li. Hnub seb puas muaj nyiaj yuav ib tug ob tug npua tej coj los yug, coj tso ob lub nkuaj no. Tsis muaj txog tug npua nyob hauv nkuaj li. Tsis muaj txog tug npua li ces tsis laib sawv ntxov li, sawv lig lig xwb. Pom pom kev mam sawv xwb. Tsis muaj npua li ces nyuam qhuav tsis saib sawv ntxov li. Muaj npua mas laib sawv ntxov li. Cooj qaib los tsis muaj qaib li thiab, fiab tau pob tawb qaib los tsis muaj qaib ntim li thiab. Fiab tau ib lub pob tawb qaib loj nram no thiab tsis muaj qaib ntim hauv li. Qaib tuag aws tag li lawm. Txhob qaib txhob tuag aws mas kuj muaj thiab, qaib tuag aws tag li ces tsis muaj qaib li. Tom lawv noob tshuav peb tug nyob puag tim niam tais lawm xwb. No ces lub ntuj kuj tsis tshav kub li, pos huab nti hnub no xwb. Ua dab tsi los nyuaj siab tag nrho li, nyuaj siab tshaj plaws li na. Hlais nplej rau hauv los ntuj tsis tshav li, hlais tau los nplej tsis qhuav li, ua rau yus nyuaj tshaj li. Thaum tshav ntuj no ces yus hlais tau nplej rau hauv los ib hnub qhuav hnub qhuav zus, yus laib sau pawv lawm tsis tshua nyuaj siab. Ntuj tsis tshav ces pos huab nti no xwb ces hlais tau rau hauv los tsis qhuav zoo li, tsis nkig thiab ces tsis zoo sau pawv li thiab, rau qhov pos huab nti li no xwb ne. Lub ntuj ces hu dub nciab li no xwb ces yeej tsis muaj qhov yuav kaj li, tsis muaj qhov yuav tshav kub kub es kom nplej, yus hlais tau nplej los nplej thiaj qhuav zoo thiab. Hos yog ntais pob kws no ces pos pos huab li no thiaj ntais pob kws thiaj tsis chob. Yog hlais nplej no ces thaum pos huab zoo li no lawm ces yeej nyuaj zog li, rau qhov tsis tshav kub li, nplej tsis qhuav nplej tsis nkig li, nplej no noo ces tsis zoo pawv li thiab. Zoo li no ces yeej nyuaj zog thiab. Hos pob kws mas pos pos huab li no mas pob kws zoo ntais tas zog, zoo ntais rau qhov tias tsis chob, pob kws no pos pos huab no ces nws tsis ncho pa ces yuav tsis tshua chob na. Cia rau tag kis neeg kis mus seb puas tshav kub xwb lauj. Xav kom tshav kub xwb, tshav kub yus hlais nplej thiaj laib sau nplej pawv, thiaj tsis nyuaj nyuaj rau yus thiab. Lub sij hawm los kuj los mus tso tso los ntau ntev li no lawm thiab ces mam ho sib ntsib dua lub sij hawm tshiab dua. Mam ho nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus dua, sib ntsib dua nawb.